Ia budget session-ni somoio Governor's Address donga. Ia Governor's Address-o dingtang dingtang area-ni problem-rang mai mai problem donga. MLA-rang an·tangtangni area-ko, area-ni problem-rangko ua debate-o ba Governor's Address-o discuss ka·enga. Da mijao re·anggipa antio Bajengdomani MLA, Kharkutchani MLA, Resuni MLA, ia an·chingni Damra Resu Bajengdoma ramako bisong complain ka·a. Sir, na·a scheme-ko on·ataha, indiba kamrang ta·rakjaenga. Unigimin bisongni re·anggipa antio complain ka·ani gimin, da·alo ia contractor-rangko anga rimbaha. Jerangan da·alo ia kamko ka·na, jerangan kamrangko man·achim, iarangko da·alo rimbaeming, maini gimin, maini a·sel ia kamrang ka·sinenga. Government-oni chinga je help-ko nangachim chinga on·enga. Na·songni problem-ara mai? Maina ta·rake kam ka·jaenga, na·songko sing·na iarangko rimbajok. Ia road ba ia rama namen ching sakantian. Aro ia ramani importance-ko uien ia NPP government chinga 2019 bilsion ia ramako sanction ka·achim. Indiba dingtang dingtang obostarangni a·sel, problem-ni a·sel, da·alo ia ramako chinga iarang contractor-rang name ka·na man·jaha, indiba da·alo chingni problem gimikko chinga meeting ka·eming, detail discuss ka·eming, je je bisongni sonchongipa problem dongachim, iarangko chinga da·alo solve ka·eming, kamko chinga ta·raken matchotgen. Aro da·sio agana gita ia Damra to Menji earthwork-ko May jani gisepon, aro na·songni ia Menji Resu to Bajengdoba black topping, black topping, right? WMM, ia May jani gisepo. Indiba rama gimikko, that means whole road, how long? October. Unigimin ia rama gimikko bisong aganenga November jani gisepo, ia bilsi November jani gisepo bisong ia ramako matchotgen. Area-ni manderangara maidakgipa neng·nikanirangko chagrongenga. Da·alo Chief Minister Shillongo asonge ba Tura mangmangchi ang·eming North Garo Hills-ni area-rangna dingtang dingtang songrangna maidakgipa kamrangko nangachim decision-ko ra·ode, grassroot level-o songo donggipa an·chingni manderang maiko nangengachim ma·sina man·jawa. Unigimin, da·alo na·simangni songsan ong·ja. Indiba ia re·anggipa bilsi 3, bilsi 4-ni gisepo anga dingtang dingtang songrangchi an·tangtang re·ange, public baksa ku·monge, da·alo na·simangni ka·saachi chinga ia dakgipa cholko man·aha. Da·alo government-ko rikeming chinga da·alo Meghalaya state-na, public-na chinga kam ka·na man·enga. Public-ni ka·sae chingna power-ko ba bilko on·ani gimin chinga ia cholko man·enga. Unigimin, ia da·o chingni government-ko rikani somoio chinga public-na maiko dakna man·gen, na·simangna maiko nangnikenga, iako anga an·tangan mikrontangchi nina, na·chikolchi anga gijana, anga da·alo na·simangni gimikona re·baa. Una pilak kamrango uni dakani, ramarango una Isolni dile dakchakani aro dilangani ong·china, uamangni nokdangkoba Isolna aro uni an·chingni Chief Minister-koba Isolna pakwate anga ia somoini bako kan·dike angni agananiko ianon dontongna kusi ong·a, sakantiko. A·songna simsakanirangchi an·ching iarangko man·enga aro mikkangchina bate nambatgiparangko an·ching man·angkugen. Uandake an·ching mikkangchiba iandake jatna ka·sagipa, a·songko nirokgipa, iandakgipa manderangko an·ching mikkangchiba name jakkalangkuna inema anga ia kan·dikgipa somoiko ra·eming anga ia sir-ko mitelpil·aniko agane, iarangko angni agananiko ino bon·ata, pilakkon mitela mo.